So mag-slice ta og karne guys. Okay, atong butangan og kanang patatas. Karning manok ni siya guys. So ito na guys, na-slice na ako tanan. Ato na ning lutoon. Mag-slice ako og kanang aning patatas o carrots. Mao ni ang carrots o patatas guys, gamay lang. So ato nang slice on, ato nang panhitan ang carrots. So mag-slice ta og patatas. Ay magpanit na itang patatas. Okay, butangan nato ni ang ato ang karning manok. O patatas o carrots. Simple lang na luto ito guys. You know I love to fix my hair, put my lipstick on, show off my favorite tattoo. You know I like to wear my little black dress that always gets that look from you. I like when you show me off, like when you hold the door. But baby, what I want, what I'm in it for is you So magluto ta. holding me, just because all I want, not for what I can get, just for what I am. Karning All I want is your love. panapot guys. Sabay naman. You know I love it when it feels like I'm moving slow, like I make a vow. Oh baby, I like when you show me off, like when I'm on your arm. Baby, what I want, what I'm in it for is you holding Tinulad na to. just for what I am. Pamunta. Takluban na to guys sa maluto ang patatas and carrots. Ito akong giluto guys. Mata na ba ang brown. Gahit pang patatas. So guys, naman akong luto. Magkuhan ako kung nilaba. Ako ihalay ito akong nilawashi. Mahugas na po ko sa plato kay para malimpyo na po ang bangira kay mga na sila ining mata nila. So, higa. A few moments later. So, ang kalat nyo diri guys, o makon nilimpiman. Okay. So, nanghugas ng plato guys. Wala nang hugasin. Okay, wala na ako ang iro. Okay. Hindi magod pwede na wala yung trapo sa
balay kay kinanglan dyan niya kuan ganun yung irok ma kinanglan yung labhan